Croeso i wybodaeth cwrs Cemeg lefel A yn ysgol maes y Gwendraeth. I astudio Cemeg lefel A, mae eisiau 2 B yn gwyddoniaeth dygau a B yn mathemateg. Mae 2 uned yn blwyddyn 12, uned 1 ac uned 2. Arholiadau blwyddyn 12 wedyn mis Mai i'r diwedd y flwyddyn 20% y cymhwyster. Dyma'r meysydd uned 1 i chi gael astudio myna. A dyma'r meysydd sy'n cael ei astudio yn uned 2. Ym mlwyddyn 13 wedyn yn A2, mae yna 2 uned 3, 4 a 5. Mae unedau 3 a 4 yn arholiadau awr a 3/4 sy'n 25% o'r cymhwyster. Uned 5 wedyn yw'r arholiad ymarferol ym mis Mai, a mae hwnna 4 awr i gyd rhwng 2 arholiad. Dyma'r meysydd astudio uned 3 chi gael gweld. A wedyn dyma'r unedau sy'n cael ei astudio yn uned 4. Os oes yna unrhyw broblemau, diolch i ofyn cwestiynau,